Cov phooj ywg sawv daws yom, thov nej zam lub txim ntau pub rau kuv thiab na yom. Ib yam li tias kuv yuav coj nej peb mus saib, tus twb paub lawm los thov zam lub txim pub rau kuv thiab yom, ho tus ho tsis paub na yom los kuv qhia thiab na yom. Ib yam li hais tias peb yuav mus saib hauv tej YouTube saib neem los yog tias hauv tej neem no xwb yom, tej qhov chaw saib neem no xwb los kav liam. Tab sis peb xav tau kom peb thaij laib coj los rub rau peb saib yom. Ntawd ces nws zoo no na yom, kuv qhia nej pais na. Ib yam li tias ntawd ces peb mus rub lub kheej ntawd los yom, peb pais rau Play Store no na yom. Peb mus rau qhov sau ntawv no na yom. No ces peb mus sau tias mobile zik no yom. No na yom, ces pais qhov no na yom. Ok, no ces thov txim ntau na yom, lub xov tooj no nws tsis tau muaj, nws tsis laib wifi, kuv pwm wifi rau nws tso mam rub qhia nej na. Tos me me ob siab ntev ntev na. Zoo li no yom, ces zoo yam li hais tias lub xov tooj no nws tsis muaj xim nyas na yom, kuv coj peb pais dua yom. Yam li piv txwv hais tias, ok, yam li kuv coj nej pais na yom. Yam li tias peb pais na yom, pais saib hais tias li ntawd yom. Ntawd ces peb pais rau lub Play Store no na. Ces pais qhov no ces peb pais rau qhov sau ntawv saum no yom, ok. Peb sau tias mobile zik no, mobile zik no yom. Ces yog li no yom, ces thaum no ces twb tawm no na yom. Sau kiag no ces twb pom los, pom lub no ntawd no ces peb pais tib taum rau lub liab liab no na, ok. Ces tawm li no los peb tiv taab yom. Ok, peb yuav tsum ua siab ntev na yom, tos nws tiv taab laib cov na yom. No xwb ib pliag zoj no tiv taab laib lawm yom. Cas tseem tuag thiab. Ntsia na, no na yom. Thaum peb tiv taab laib li no lawm ntag na yom, koj ntsia no laib kiag lawm ntag. Qhov no na laib lawm ntag. Ces kuv yuav coj nej pais na yom, ib yam li coj nej sawv daws pais saib yom, kuv kom nej ua tau na yom. Kom tus twg los kom nws paub mus rub los, tus ho twb paub twb muaj lawm los thov zam lub txim ntau ntau pub rau kuv thiab na yom. Ho tus ho tias tsis tau muaj los no los nws ho es mus rub li no, txawm tus tsis paub ntaub paub ntawv los nws saib qhov ntawd kuv ua no ces nws yeej ua tau yom. Tawm hais tias pwj no yom, ces peb muab pwj los siv yom. Xws mus tias nws twb tawm hais tias pwj lawm no yom. Ok. Li no na ces nws tias tawm ntawd ces nej ntaus qhov, nej nias qhov pwj na yom, yog puas tab no yom. Ok, kuv pais qhov no puas tab no yom, no hab, qhov no ces nej tos me na yom, ua no yom. Ok, no yom, ces laib no yom. No ces rov qab na, kuv mas kuv rov qab li kuv nyuj lwj no yom. Rov qab na yom. Piv txwv tias ib yam li zoo no na yom, ces tsam no ces peb pais thaij los laib na yom. Nws muaj ib yam li no yom, nws puas tab no mas nws zoo no los yom, ces tab sis mas yus twb rub tau lawm ces rov qab na yom. Ok, ib yam piv txwv tias tom no yeej muaj lawm yom. Nyob rau qhov no nws yeej muaj lawm no, yeej muaj lub kheej nyob no los. Muaj nyob rau tom no yom, koj tshawb los koj cov kheej koj rub laib ces nws nyob no na yom, ces yus pais rau lub no yom. Ok, ces nws yuav tsum yog lub no los, koj pais mas nws yuav tsum tawm los qhov no na yom. Nws tawm los ces nws thaum koj tsis tau ces nws puas tab mas kuv muab pais ces nws muaj na yom. Nws muaj ib lub nyob rau saum no, ib lub nws yeej nyob hauv nws hauv los. Ces lub hauv no mas nws yog nyob hauv cov kheej na, tab lub no mas nws nyob nws saum no ploj loog na yom. Thaum lub no ploj lawm los koj mus taus lub tod ces nws rov qab tawm los nyob no na. Ces koj cia li pais qhov no yom, ib yam xws tias kuv mus saib zaj neeg hauv no xav, ok. Tam sim no na yom, tus loog tias li kuv pais saib daim video nyob rau hauv no yom, ok. Kuv qhia rau nej na, saib li zaj nkauj no na. No ces koj tib taum no rau yom, tawm plaws ces ua no yom, pais qhov no yom, ces tawm los qhov no, pais qhov no yom. A hnub nyaj pais qhov no ntxiv yom. Pais qhov no lwm tub no na. No ces nws thaij no. Koj nyiam no nws twb khiav no thi no na yom. Kuv yuav tsawg tsawg xwb yom, yuav 12 nas this no xwb na, yuav 15 nas this no. Thaum zoo no ces nej xav toob kas yom, Ces nej xav tsum no yom, ib yam li tias no ces nej pais ntawm qhov no na. Ces qhov บันทึก yog qhov saum no, tib taum qhov saum no rau ces nws บันทึก laib hauv yom. Ok, nws บันทึก laib li no ces koj yuav dus no los ib yam saib los tau, koj tsis saib koj rov qab no na. Ok, no los nws yeej muaj nyob rau ntawm koj tshooj video no yom. No na yom, nws muaj nyob no na. No na, tshooj thaij nyuam qhuav thaij kiag ntawd mas yog qhov no yom. Yog qhov no kiag na, qhov me no kiag na, ces nej nyob na nej pais saib na. Ok, nws zoo no na yom. Ces nws thaij laib no yom. Kuv qhia me no rau peb sawv daws xwb yom, vam hais tias txhua txhua tus tib neeg nws yuav ua tau yom. Qhov yog me me no xwb yom. No xwb ces qhov yog me me no peb sawv daws yeej ua tau na yom. Yom, ib yam li tias no ces nej pais ntawm qhov no na.